turabyibutse ivyo yakoze ashimwe, turabyibutse we ivyo yakoze ashimwe, amaso yacu yabonye byinshi, amatwi yacu yumvise byinshi, intambwe zacu wazaguriye kumukorera, ibyo akora n'imbabazi agira nibyo bituma tumukunda, imbere ye niho hari byose twifuza, Uwiteka ashimwe ashimwe. Mu buzima hari ibyiza tubona tukabifata nk'ibisanzwe, rimwe na rimwe tukumva ko byari bikwiye no kubaho, nyamara burya hari Imana isumba byose bikora, yitwa Uwiteka Nyir'ingabo, ashimwe. Mu buzima hari ibyiza tubona tukabifata nk'ibisanzwe, rimwe na rimwe tukumva ko byari bikwiye no kubaho, nyamara burya hari Imana isumba byose bikora, yitwa Uwiteka Nyir'ingabo, ashimwe. Mu izina rya Yesu, buri muntu uri mu iteraniro ry'abera hano nabwira Imana mu magambo ye, uyibwire ngo Mana mu magambo yanje make, nguhaye icubahiro ku majoro wandinze ugaca nkiriho, nguhaye icubahiro ndaguhimbaje ko wandindiye abantu ukandindira umuryango, ibyabaye nzi ko atari byo byari kuba, wambereye Imana nubwo hari ibyo ntarabona, nubwo hari ibyo ntarageraho, ni ukuri paye agaciro ibyo wakoze, paye agaciro imirimo yawe, paye agaciro ububasha bwawe. Vugana n'Imana kuri iyo ntebe wicayeho, Mana y'imbaraga we. Profete de Merzene Galadari. Tani tota tasolari. Taite. Moya oigwele oigwele. Ndavyibuka ibyo wakoze Mana, Yo ndibuka imirimo yawe, Moya ndibuka imbaraga zawe, ndibuka uburinzi bwawe, ndibuka inzira wanyuzemo undengera, ndibuka ibitangaza, ndibutse Mana, ndibuka imirimo yawe kuzamura. Refese de Merzene Galadari. Inama zarateranye zifata ubusa. Narakubonye Mana, narakubonye Mana. Haleluya, haleluya. Imvugo z'abanyanga zose ntacyo zapfa. Narakubonye ncecetse, narakubonye Mana. Ibyo wakoze birengeye. Imitego y'umwanzi yose yafashe ubusa. Te notawayiro gando. Taona Samila ndengo la sarmege na fayanda. Zombelangawa. Zangi alambande la cafre de Zebia. Mutangandala zambiranga. Artegine des insida de gas. Orpese de fezineri e donengo la dari. Ardre finese de bonifoche. Jaona zemba tangula sarma vaginando io lo veo. Rabregenezare de non vangina da. Profane zadinaria somende la fogina boa. Ardre genefe de zombilari ando. Ikimana ibona amarira yacu atari amarira y'umubabaro,
ahubwo amarira azirikana ibyo Imana yakoze. Reka tuzamuke imbere y'Imana. Yo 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 Tangua la sambela nganga, kangula sarmagina fando wayo. Rogarime desensidade carte desovine. Waradutunze Mana, watubeshejeho Mana. Abadafite akazi wababehereye Imana, ubatungira imiryango, ubarindira imiryango. Wishurira abana amashuri. Wa Mana we tukuzamura icubahiro, turaguhimbaje gitare cy'amahanga. Waturinze kumaramara, waturinze gukorwa n'isoni, waze kwabisi baducisha mu ijisho Mana. Ndibuka imirimo yawe Mana, ndibuka imirimo yawe Mana. Turacyashima abavandimwe, babyeyi bacu turacyashima, ba mama ba papa turacyashima Imana. Zamuka kulana banje ndasirikana ineza yawe, ndasirikana imirimo yawe Mana. Brejene der sanengala dar veneza ba. Abana banyuze ku mazi ashushe ntacyo yabatwaye. Ndasirikana ineza yawe Mana. Bakoze kuri za prise ntibasha. Banyuze aho za gaze ziteke ntibahiye. Ahora Saila Mandango, Tangula Saí, Tawila Marcenonga la Fandela Mbeo, Jeme a Sanfenengai, Mana we, Haramu Herewa na Safisa, abari baravuze Safisa barasibonye baragenda, abari bakeneye akazi bamwe barakabonye, harababyaye harababonye urubyaro wa Mana we. Cyubahiro cyawe Mana y'imbaraga we, nta magambo dufite twavuga Mana. Data wa twese uri mu ijuru we, Mana ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo we, waduhaye urusengero Mana, waduhaye aho dusengera wa Mana we. Wege ma Tangua la sarmagenada la sabonia feroa arbejinese desensidade carte de Sofi. Warinze abana bari muri Amerika, abana batari kumwe n'abavyeyi, abana batari kumwe n'abavyeyi, wabaye Imana babera Imana. Taona sembela nganda la gavre de Sevine. Tangua la sambre de niferie Sofi. Tangua la sambre de niferie Argenese de borifenega la tariendo. Ntiwirengagishe amarira yacu Mana, ntabwo wirengagishe gutaka kwacu, twarasatse uruva. Aida no fande la sambre de niferie Sofi. Ardreshe ne fande la ngira Sofi. Tonga la sambre de ferie Sofi. Ardreshe ne fande la ngira la Sofi. Artesine desenfidere de nola. Ardreshe ne fande la ngira la ba. Bongelasme desensidade de Tangua la samina dai. Tragilere de no fandi la samba langao. Tangua la sarmegena fando mala boa. Tangua la sambre de nifarie somelanga. Yeme ngozamura amaboko tugaha Imana ishobora tuzamuye ibiganza. Imana yacu yarabikoze. Wovugiriza Imana karuru uzamuye ibiganza byawe. Yesu ashimwe. Ahabwe icyubahiro. Ndashimira umuyobozi wa gahunda ko yubahirije igihe hamwe n'abavuga butumwa, kuko guhera saa 12 tugomba kuba dutangiye gusenga. Uyu ni umunsi w'amasengesho, ntitugomba kuza tuvuga ngo ni umunsi wo gusenga ngo ubu munsi w'ibindi, nubwo ibindi nabyo bigomba gufasha, ariko amasengesho agomba kuba ari ikintu cy'agaciro kiranga uyu munsi. Uyu muriro ntubatera ubwoba, hari umuntu watuguriye moteri hano.
umuzana ubutesi uhawe uteta moteri bagiye kwitora ahantu ubu butesi bwayo tuzoganira neza turebana agahayo kazowushiranaho. Bwana sifiwe. Haleluya. Uwo muntu Imana imuhiki umugisha muzamuye ibiganza gira ijambo rimwe umuvugaho. Mana Israheli we Icyo azakora cyose kizamuberece pesa inzira ze uzazikuremo ubunyerere. abana be bahumugisha Namaganye inyatsi n'umwaka mu buzima bwe katika jina la Yesu. Baraka z'Imana zimube katika jina la Yesu. muvuge ngo amen. Amen. Buriya dufite igiterane cyagarukana amashimwe. Mureke mbabwirire ijambo. Ntabwo tugomba gushima uko tubonye, tugomba gushima uko dushoboye. Abantu bose baje hano tubahaye ikaze, turabanezererewe. Imana ibagirire neza. Abavuye hanze nabonye mwene data, Imana iguhe umugisha, n'abandi mwese Imana ibagirire neza. Hari abavuye Nyamata, hari abavuye Kabuga, hari abavuye mu ntara, ahantu hose Imana ikugirire neza. Garukana amashimwe ni ugushima uko umuntu ashoboye, ntabwo ari ugushima uko ubonye. Nimba tugeze mu mwanya wo kubyinira Imana, ni ukuyibyinira kubera ibyo yakoze. Dawudi yarabyinye. Sobanurira abantu bageze hano bwa mbere yenda kubyinira Imana ntabwo ari ukubyina gusa kubera iriya nanga irimo iravuga, ni ukuzirikana, ni uguha agaciro imirimo Imana yakoze, tugakora igikorwa kirenze gutanga nubwo twotanga, kirenze kuvuga nubwo twovuga. Imbaraga zacu fizike tukazihesha Imana icubahiro muri ubwo buryo kubera imirimo yakoze. Ndabakangurira ko utubera umwanya wo gushima bitandukanye n'ikindi gihe twigeze dushima. Tugashima uko dushoboye, apana uko tubonye. Nibizaza bigera mu mwanya wo gusenga ushima, uzusenga uzamura ijwi ryawe wumve ko rigarukiye hahandi, apana birya by'amajeste gusa bazavuga ngo turashima Imana. Abasirimu ukabona barimo barazengurutse umutwe gusa, ngo ntibashaka kuvuga badasarara. Amajwi yanyu ko yasaraye mutaravuze, n'ubundi azosarara azoshira. Gushima Imana uko dushoboye. Ndashimira protokole nayo nkibagiwe, uyu munsi mwakoze neza cyane ko muraherekeza abantu. Iminota mikeya kabisa maze hano nari nagiye gufasha umuntu ufite intambara, mbonye muhamu protokole abantu neza. Mwaba Kristo mwe mwashuti zacu mukwira icubahiro, mukwiye service nziza. Kandi umuntu ndiyo kwirirwa hariya ngo akore nabi kandi n'ubundi yiriwe ahagaze. Abakwiye gukora neza. Imana ibaha umugisha protokole kandi Imana ibagirire neza. Bwana sifiwe. Haleluya. Dusenga nibutse ikintu. Ubarikiwe Papa Zaburi. Nibutse ikintu, nibutse ukuntu Imana izitugirira neza tutari beza. Ese murabyibuka? Izitugirira neza gusa ugakora amanyanga, ugapfutika, ukamanuka, ukazamuka, ugakanje ibyatsi, ukagira gute, ukagaruka ikavuga ati uri umwana wanje ndagukunda. Mureke dusubire dushime. Ariko noneho mu magambo avuga ngo Mana nubwo ntari nkwiriye wambaye ibikwiriye, nubwo ntagize neza we wangiriye neza, nubwo ntari mwiza we wangiriye neza. Nimusubiremo dusubire dusenge. Mana we wangiriye neza Mana, Cyubahiro kibi cyawe Mana. nubwo ntari Ntabwo witaye ku ntege za Mana ifite imbaraga n'ububasha, Waratubise nubwo tutari wakoze dukwiriye. imirimo n'ibitangaza. Quatre de secret. Tao, tari la sarmageno a fonde la sambrege ne zaria. tiwita wasa
Kawisi medesensida de garfene sobera. Kalsa mela fanto yako. Longa longa zamani ya fanda. Santaraga Edere na mereseno. karta division des eaux. Argenise de bonifarida. Giranga na 4 tivasi. Addition des incidents. Akisomito Formire de taso. versenenga la dama. Tangananga na gando na kaosa. Dossier de vesti. June terova. warakoze yesu warakoze Visite des yesu incidents. warakoze yesu Derogação de izina rya versenenga yesu la dama. Nazareti. Wagiriye no izina sakariye rya ma. yesu w'i Nazareti. Kaola Samila Tandre Feli Salembra di Nageloa. Tritafonga. Argenese des incidents de carne de Jésus. Longa longa zamani ya vere de longela. Artimetique des inge de vere de longa. Longa la sarima de nanga la sabre de ferie. Corte des ingenierie fodelo mango. Wange wange zami la cabre des incidents. Santre des ingenierie fogueira maua. Wanga wanga ya saona rimadena sangi la cabre de ferie. Utita e kundege kezanje. Utita e kuhomoka. Wangiriye neza ndabibonama. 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 Wangiriye neza ndabibona wamana we. Wangiriye neza ndabibona wamana we. Kaola Samira ndangwa. Wanga wanga ya saona mida. Wage na fase mere de nonga la saribenia. Artejine des incidents de gars. Tangu ala sarme fede nambi. Artegenese des infinerie do. Je ne fonde le sari marita nonga la fa. Je ne fondre de gari marisa no. Je ne fondre de gari monte no fa. Carte des ingénierie fodelo me. Romantique vesenir de nonga la sar mode. Modalité des enchères. Tangu ala saina do. Adoração des ingénierie fodelo ma. Wanga la salari merte nonga la saina veo. Cartegine des ensilar me de lo amor. Amorização de verserie le sola o mal. Tangu ala sar me gena o mal de la sifada. Sanga sanga la saroma di fanega la doa. Adoração des enchines. Tangu ala sar me gena la. Aloasse meritenega la sarifenia do. Adoração des incidents. Tangu ala sar me gena fera o. O de la fan de la sabre de nivel. Artesine des incidents. barakazawe yesu Artesine des inferieurs. Tangu ala sambre de nifarisano. Longa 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 longa. Harama sono tardara ese salcuia che chanesa. Songalia samena vida. Vide desempressão de farsenenga la dao. Tangu ala samena andin. Adoração de verseriquere de nossa lá. Elohim Adonai, Elohim Adonai. Tangu ala sarmegena vai andar o mangela be. Robotique des incidents de farsenenga la daie. Tangu ala sarmegena la fao. Chimerase des incidents carim de nova ela wa. Wengela, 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 wengela. O farde no sembelangaida no. O titaia comigo já je wangirie nessa. O titaia com uma confiança wangirie nessa. Quando ela safari entrega nessa verando. Artesine des inferiores de nova ilada. Je ne vendre de garie somena vai. Nabonye imbaraga sa. Mohaguruka niba ntaco bibatwaye. Fogela ngandora. Neza we twarayibo. Oh Jésus. warakoze yesu Oh Bwana wa majeshi yupo nami. Mungu wa Yakobo yupo nami. Sitaogopa. Katika malisho ya majani mabichi Bwana hunilaza. Sitaogopa. Hakika hakika wema nafasi
hata mimi nitaka nyumbani mwa Bwana siku zangu zote. Buri muntu wese agiye gusenga abwira Imana ngo Mana, murahari muvuge ngo amina. Hallelujah. Ko mpaye numva twotanga haleluya imwe byibuze. Mbere yuko tuja mu mwanya w'ibyifuzo, reka dutange haleluya imwe yo gushima Imana. Ishimangira ya mashimwe twashimye, dutange haleluya imwe. Niyo kubwira Imana ngo Ma, tuguhaye icyubahiro, turaguhimbaje. Aka karuru kumvikana imbere y'intebe yawe, kubera ko ari wowe Imana yakoze imirimo n'ibitangaza. Hallelujah. Muzamura amaboko aheke hejuru mwese. Hallelujah. Kubera ko Imana yakabije, yagize neza irakabije. Katwongera irindi rimwe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mureke mbabwire, hano hari ikirere cy'imbaraga, hari ikirere cyo gutabara, Yes. hari ikirere cya connection y'umwihariko. Uyu munsi ntugupfira ubusa, uno munsi ntugupfira ubusa. Zamura amaboko yawe hejuru wongera Imana icyubahiro. Uko niko dushoboye Mana we. Ushimwe Mana kukuri. Iki ni ikimenyetso gusa dukoze kuri Imana. Mw'izina rya Yesu. Iki ni ikimenyetso dukoze ko wahaye Theogene inzu, umugaragu w'Imana. Umushumba wamuhaye inzu tuguhaye icyubahiro. Mw'izina rya Yesu. Mana waduhaye urusengero dusengeramo tuguhaye icyubahiro. Mw'izina rya Yesu. Hari abo warinze kumugara tuguhaye icyubahiro. Mw'izina rya Yesu. Hari abo wahaye abana n'abuzukuru tuguhaye icyubahiro. Mw'izina rya Yesu. Hari abo wagiriye neza tuguhaye icyubahiro w'Imana. Mw'izina rya Yesu. Waratwimanye uturengera ku mabona nijoro tuguhaye icyubahiro. Mw'izina rya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mu mwanya wo gusenga tugiyemo, ndashaka ngo umuntu asenge ku buryo bigera kuri iyi step. Icyambere, usenge kugeza ubwo utongera kwibuka umuntu muhagararanye cyangwa uri ruhande rwawe uri gusenga. Icyo ni icyambere. Hari abantu bazasenga akazasenga conscience ikiraho hafi ikirimo iramukontrola. Usenge kugeza ubwo wibagirwa umuntu muri kumwe kubera gusenga. Kabiri, usenge kugeza ubwo amasengesho yawe agendera ku muvuduko Satani dashobora gukontrola. Aha handi wumva Satani nta kintu yokora ngo ahagarare imbere y'umuvuduko w'amasengesho uri murasenga. Atukuke baba mu. Hallelujah. Hallelujah. Gatatu, usenge kugeza ubwo wumva ijuru ryamanutse rize muri wewe, wumve neza Imana muri kumwe, murahagararanye, murimo muravugana mwegeranye kuko umuntu avugana n'umuntu begeranye. Kana usenge ku buryo wumva urimo urarema ikintu kikabaho, uvuga ikintu ngo baho wizere ko kibayeho, uvuge ngo ikintu pfa wizere ko gipfuye. Uyu munsi uve hano hari ibintu byabayeho, hari n'ibindi byapfuye. Turi kumwe. Hallelujah. Nimuvuge ngo ye. Ugiye gusenga ubwira Imana ngo Mana, umwaka ugeze ku gise cya nyuma cyaho. Uyu mwaka ugeze ku gise cya nyuma, ntiwo uvyaza ikintu kizandemera urwibutso ngahora mbyibuka. Uyu mwaka igise cya nyuma cy'uyu mwaka nikivyara ikintu ciza ku buryo nzahora nibuka ngo 2022 mu byumweru bya nyuma nabonye Imana intunguza ikintu hatungurana ndatungurana ikintu kiratungurana. Ese murabyizeye? Yego. Mwozamura ibiganza niba mwizeye. Wavugiriza Imana karurima wizeye Imana nyiri. Bwana
Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe sana. Muvuge ngo haleluya. Hallelujah. Hari umwana waje hano wo kuri Zion, asengera kuri Zion, aza kundeba hariya muri office. Ndamubaza se uraje ngo dusengere, kati banza usenge mushumba, nduva nta magambo mfite. Untangire gusenga, Imana iravuga ngo remakazi kareme, usenge ukareme. Ndavuze hari ahantu wadepoje ati ntaho, hari aho utegereje ati ntaho, hari umuntu wigeze uvugisha ati ntaho. None ko mpaye numva tugomba ati senga, turasenga. Ava hano aragenda ngo agere mu rugo, asanga umuturanyi yaje kubasura ari muri konje, ngo ashike n'umuturanyi ufite company. Aravuga ati uyu mwana ntakaza agira, ati ntakaza. Iyi myaka yose ntakaza ugira mwana, ati ntako. Nukuntu uri umwana mwiza waje gumfatira abana, ukandindira abantu, ukababa hafi y'abakozi kugira ngo abana banje batagira ikibazo. Ati rwose ntakaza. Ati ejo ta interview, ta examen, uze utangira akazi. Mureke mbabwire, isengesho nasenze kandi ndafite imbaraga, nuko nyine umwuka yarapfuye kunyongorera, naje ndaraza. Ndavuga nti Imana, uku kwezi kwa 11 igise ca nyuma cako rikimuhesha akazi. Nizeye ko igise ca nyuma cy'uyu mwaka cyo guhereza ikintu cy'umwihari. Hallelujah. Imana yacu ntibisaba isaha, ntibisaba iminota kugira ngo igire ikikora. Akaka yore mikigara icumaze igihe usengera cyangwa kirezi ico wasengeye, Imana ifite imbaraga zo kukirema muri ibi byumweru bisigaye imbere y'uko umwaka urangira. Zamukubwira Imana ngo igise ca nyuma cy'uyu mwaka kivyarira ikintu gifatika. Mana y'imbaraga n'ubutware n'ubushobozi katika jina lililo hai. Racheme des inférieurs de nos galasar de voya. Wanga sambonde la table des infidèles. Dorénavant des amplestiqués des zombila. Longa zambi la cabre des inférieurs. Longa descende la main de la cabre des zombila. Robotique des ingénieries fodé la main. Wama kawejari kirugifatika. Aila zambi la garde zambi la ngao. Donga zambre de lifarie zongela ngao. Gemerde nongela zambre de lifarie sobe. Arte des ingénieries fondé la ngao. Artesine des insetqueries de non la voix. Longa zambi la cabre des inférieurs. Onga la sarmeginana la zambonia no. Rogi me des enchenseriza nandi a los amas. Artesine des incidents de carte de verrières. Angolango zambi la cabra des infidèles soba. Rotation de verseriger de los alarimaida no. Ardre Geneva milama la sabone a vo. Ponga las armes canarias a melongao. Rogue na fandale a sarmokora ma. Wesme des incertitudes des ingénieries vola. Wenge a salari mai lambo la sarfanenga la tarierbo. Lisinarga Yesu Cristo. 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 Wagisewe. Wamakawe. Jari kindu gifatika. Wamakawe. Remi kindu gifatika. Wamakawe. Remi kindu kidasazwe. Wamakawe. Remi kindu gifatika. Wamakawe. Beshaho. Wamakawe. Wagise chanyuma we. Beshaho mwizina rya Yesu Kristo. Baragazi Imana isumba byose. Ubutware bw'Imana irenge byose. Datase natabaje. Mwizina rya Yesu Kristo. Remi kindu gifatika. Remi shimwe ry'umwihariko. Remi kindu gifatika. Remi shimwe ry'umwihariko. Wamakawe. Remi kindu cy'umwihariko. Remi shimwe rifatika. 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 Demeri kitu chumi hariko. Demeri kitu chumi hariko. Demeri kitu chumi hariko. Demeri kitu chumi hariko. Mana Israel.
Israheli, Mana Israheli, Mana Israheli, Mana Israheli, Mana Israheli. Togelata, Oterige di Gasola Cato, Paina Gadola Cartofi, Shimele Gartasso de Fe, Acostasso de Zombelangata. Tarise metogadora Venegande la sabona. Avegenia gandola. Artesene de Venegande troma di fa. Chambre de Venegande. Tangua la sambre de Varieso Belaga. Netasso di mini gandolaria. Wiragara. Wera salari masafani angawa. Tonga la samira fondre de Brechene. Sangua la sarmegena. Arresene fende la baina. Reseni farisene galatari. Ishimwe ry'umwiharikoma kene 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 ishimwe ry'umwiharikoma n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu Yeganyesa Ola marse no fanganda la cambre de Sofine. La cime de se forteroga medena. Adonai Elohim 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 Adonai Sana wama na we sana Rema misinarga esurema misinarga esurema kindugisha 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 Hashemer de novadela Profrete sempre chegaria sobe Arte de sanfinaria tromaneta Angolango sambania da Tango ala sambre de faria sobe Castejine de sanfineria dola Torena fade barsenigaria sobe Longa sambilanganda la ca Tonga la sambre de ferie sobe Tango ala sambre de fangela sa Hashemer de nonga la sambe nange Tangu ala zambi nanganda omando la fe Rafika yema des impressions de verisene Tangu ala zambre deni fargenesa edo Adoration de versterike des engine Tangu ala zambre deni fargano amba Tangu ala zambre deni fergene Tangu ala zamarterike de verise Verse de versenenga la tariafo Arshene sandelanga Tangu ala zambre deni fa Ya. Ngovuga ngo haleluya. Hallelujah. Tangaza kirabaye. Bwana Yesu asifiwe. Tukuze Imana iguhinduriye address. mwizina rya Yesu Iguhinduriye address uzovina ha muri Afrika. Kandi ni ubushake bwayo. Ni no mugambi wayo. toke Atukuke baba mu. hallelujah Imana ihabwa icubahiro. teka ryose Yeme twotanga indi haleluya imwe vyibuze. hallelujah Mana we. to tanase Kuri iki. aksaro de David Iyi haleluya ihamagara ikintu cyabuze. Iyi haleluya izana ikintu cyananiranye. sefe Iyi haleluya isenya umusozi wananiranye. asraro de fakirode Bwana Yesu asifiwe. atukuse Mani habwa icubahiro. hallelujah Gira umuntu mwegeranye ngo uyu mwaka urakujarira ikintu cy'agaciro. uyu mwaka urakujarira ikintu cy'agaciro Aradefese demoni gandia. zanganda batawa zamera kan Fase de benitro. tanga notawiti Angora zambrega ni fari. rotation teta rosa figasio de sergawi Argenese de bonifende. atimita nota osangando la 4 division
Prestre de changement des ongues. Argenise de ferie. Nasme ngendo la casa fizati. Asmoino ha. Muze hari umuntu wakugiriye nabo umwana. Nukuri. Yamwicaye ku mutwe. Yaramuvyukije nijoro ngo arangiza amwicara ku mutwe. Amwicara ku mutwe. Ico gituma umwana haribwa umutwe. Umwana akararibwa umutwe kandi nabi. Yamwicayeho. Agarme des ouvers. Cari notivo Professe de Berzenengalada. Tawima mtakatifu. Nimuvuge ngo itu. Charme des infinies. Takisite dezo. Agarme des infos. Barakasima. Forteresse des Wasoma infinies. ngendo lo sarta Damu fe. ya Yesu ilitiri. Wasimita ngambo ya kazi. Vise de Barzene. Sarto se esta so. Musa muri biganza tugayimana ishobora twese. Muze Sirasi ari he? Ikoti rye ntiryo kujamo ryambara uko rimeze kose. Ukuremo irya wambara iryiwe. Ikumwuka avuze. Hanyuma ibindi tuze kubimenyaga wambaye iryiwe. Bwana Yesu asifesa. Haleluya. Hari ibintu urambiwe udashaka ko uyu mwaka urangira bikiri mu rugo rwawe. Bite hanze. Zamuka bite hanze. N'izina rya Yesu Kristo. Hari ibintu ndambiwe mu rugo rwawe. Ndagusohoye mu izina rya Yesu. Utaye hanze mu izina rya Yesu. Sohoka mu rugo rwawe. Sohoka mu izina rya Yesu. Vamo mu izina rya Yesu Kristo. Vamo mu izina rya Yesu Kristo. Sohoka mu izina rya Yesu Kristo. Argenese de Bonifon de la Salle. Argenese de la Gare. Samura Sambre de Nifarie Sobe. Sohoka mu izina rya Yesu Kristo. Uyu mwaka nturangira uri mu rugo. Ntabwo uyu mwaka urangira ukiri mu rugo rwawe. Ntabwo uyu mwaka urangira na n'urugo. Ntabwo uyu mwaka urangira uri mu rugo rwawe. Urasohoka mu izina rya Yesu. Sohoka. Izina rya Yesu sohoka mu izina rya Yesu Kristo. Ndagusohoye mu izina rya Yesu. Sohoka mu izina rya Yesu Kristo. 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 Va mu buzima bwanje, va mu rugo rwanje, va mu buzima bwanje, va mu kazi kanje, va mu itorero ryanje. Sohoka mu izina rya Yesu. Tromana vandele zani merikeria. Aste genese de vori merigai. Sohoka mu izina rya Yesu. Sohoka mu izina rya Yesu. Va mu byumba byanjye. Va mu rugo rwaje mu izina rya Yesu. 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 Va mu bana baje mu izina rya Yesu. Va mu byumba byaje mu izina rya Yesu. Va mu rugo rwaje mu izina rya Yesu. Atukuke baba Mungu. Kene kubaha directive mwari mutararangiza gusenga. Sasa umuntu azasenga ngo va mu rugo. Oyaye. Uzugenda ugere mu cumba. Ubwira Imana ngo Mana hari ikintu iki cumba ni iki. Kubera ko abana barara barwaye inkorora zidashira. Ese niki gituma so tugera mu cumba ngakorora nkarwara nukubera iki? Kubera ko inza ndarandota nabi. Ikintu kiri muri iki cumba uyu mwaka nturangire kirimo gisohoke. Ugenda ugere mu mubiri wawe. Ubwira Imana ngo maze iminsi uyu mwaka urangiye numva hari amavunane runaka. Sohoka. Ugenda ugere mu bitekerezo by'umugabo wawe. Ugire ibyo umukuramo. Ugere mu bana ugire ibyo byose utehaza usohora. Ese birumvikanye? Yego. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hano nukwirwanaho. Umuntu utegereje ngo urumva ngo reka ngo baze kunkora nta ugukoraho buri wese karikoraho. Yego. Yego. Biro mwegeranye ngo ko ndikoraho. Papa. Zamuka n'izina rya Yesu Kristo nyiribihe. Sohoka mu izina rya Yesu. Romana vandela sambre de nigarie. Ardreshe ne vandela ga.
Tangu ala sambre deni ferie sobe. Tangu ala sambre deni fargene sayanda. Soka mizina rya Yesu Kristo. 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 Jahaze mizina rya Yesu Kristo. Tongala sari marizano dare derdo. Fare de non bella santa Romana fan della sali Tecene de Longa longa Samaria Valise de Bersene Galada Dardare de Ferza non Blanchira Rotari Geneve de Zombre Tangu alla Sambre de Varie Attesine de Service Rofostare de Meneba Arde no Fengelamba Tangu alla Sambre de Varieso Ardre Geneva de Langa Tangu alla Sambre de Varieso Tonga tonga la Sambre de Varie Ardre Geneva de Langa Soca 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 Wazere mare de nonga la Sambre de Varie Mumiri waje ni bisohoke ibiri mu matekerezo ni bisohoke ibiri mu rugo rwaje ni bisohoke ibiri mu bana baje ni bisohoke ibiri muri gahunda sohoka ibyaruhe sohoka izina rya Yesu sohoka tangura sarmegira tangura sarmegira de no tangura Sambre de Varie tangura Sambre de kibaba mu Haleluya mbere. Mani himbazwe Icyubahiro. Bwana sifiwe Atukuse. uraho mama Nerose fe. Yesu ashimwe Ahabwe icubahiro. muherutse kuryama mukiryama mutarasinzira mwumva ikintu cikubise ku nzu Garize. ku mabati cyangwa muri plafo hari ku mabati bari bazanye imirambo itatu hejuru y'inzu yawe kandi Mwizina rya Yesu. isemboliza ngo iyo mirambo ni harara ngo babasabe muri 23 ngo bizogeze muri juin 2023 ngo hari umuntu wapfuye iwanyu ariko kubera amasengesho umuntu wabaga muri iriya nzu mubamo yasenze mbere yuko muyijamwo hari umuntu wabagamo arasenga atabaza Imana inzu arayiziririza ngo bagere hejuru y'inzu umurambo umwe urabatibuka umurambo w'umwana umwe uratibuka ngo utibuke bataha ahantu ntibishoboka barongera baragenda birananirana barongera baragenda birananirana kiriya mwumvise ni umurambo umwe wari utibutse bashakaga gushira hejuru y'inzu imirambo itatu kugira ngo bagusabe n'umwana n'abana ko ari babiri Garize de vendolanga. Ta Telo. oya Maragazima. wewe ntibari ko bagusaba baza basaba abana bawe bombi n'umwuzukuru uwo murambo w'umwana wasemburizaga umwuzukuru kuvuga ngo uzumve ngo kandi wowe uzobeho ari kubeho umutima wuzuye agahinda Izina rya Yesu. Imana yarakwimanye yimana n'abana bawe Tala sove. Shimama. Mohesi barashora musamu ibiganza ye Muvugiriza Imana karoro musamu ibiganza atukukira bamu Haleluya binare. bwira abantu batatu ngo Imana yatwimanye izakomeza itwimanye Imana yatwimanye izakomeza itwimanye. Taratike de zova. Argenese de Boniface Asekito. Notation des hommes de la Hawaii na ta. Maragazima. Asetike. Trote de vanso. de Zombilai Tangola Sambre de Varzene Shawito katokaranga. kandi uva kubwire mama urarinzwe Nukuri. uhumura Imana iri kumwe nawe Haleluya. urarinzwe humura Imana ihabwa icyubahiro Haleluya. Haleluya. urarinzwe humura Haleluya. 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 hari abantu bazaguma kukubaza amakuru y'umukobwa wawe ngo ese ameze ate ngo byagenze gute ngo afite iki ngo bimeze gute ngo uzoduhe nimero
ibiri uzubasubiza ari byo uzokomeza kubasubiza. Uzubabwira uti rwose ndahari nimumbaza amakuru, kuko wowe kubera ibibazo wahuye nabyo ukabasigarana ari bato ntibitewe n'amasengesho, ariko Imana irengera abapfakazi igahagarara ku bapfakazi. Yakubereye Imana iguhagarara, yaguhagazeho katika jina la Yesu. Imana ikurwanirire, Taraso Imana igutsindishirize, mwizina rya Yesu. Imana ikurwanirire. Roche Alkarizoke Nasife mondele gaye. Imana ihabwe icyubahiro, Takize de Imana ishimwe hejuru, Imana ihabwe icyubahiro, Imana ishimwe hejuru, Imana ihabwe icyubahiro. Rangima Carme de Welo ngeraso. Imana ihabwe icyubahiro. Yeme mureke mbasabe, buri muntu wese agiye kuvugiriza Imana karuru aho ijwi ryiwe rigarukira, kubera imbaraga z'Imana no gukomera kw'Imana. Somera gawai rogari tafe. Sema Bwana Yesu asifiwe. Yemewe dufite Imana, Somide de sokasyo. dufite Imana. Tuna Mungu Hari intambara ariko dufite Imana, cyane. abatwanga ni benshi ariko dufite Imana, Yego. abaduhagurukiye ni benshi ariko hari Imana, Yego. amagambo atuvuma arahari ariko hari Imana, Yego. abarozi ko bariyongera ariko hari Imana. Yego. Muzamura Imana icyubahiro mwese. Tusa. Bwana Yesu asifiwe. Kubera ko hari ibintu bimwe biza biresista, abantu bagasenga hakagira ibintu biresista, tugiye kongera dusenge. Yego. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ayi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uzufata ikintu ugicogoze ugiterure kejugunye hanze y'urugo, ufata ikintu uterure ujugunye hanze y'urugo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tiwito totation des habits. izina rya Yesu w'Inazareti. Habillement des occasions. Hari umuntu usuje hano, hari Hari umuntu usuje hano, Effort des actes. umwuka avuze ngo tubaze dusenge. Sa Bwana somisa. asifiwe. Askosive des oshi. Hari umuntu Shiride usuje dabu hano, ya cartevance. umwuka avuze ngo tubaze dusenge. Semese de fond. Bwana Yesu asifiwe. Atukuse. Mama vuga ngo ndatabawe, vuga ngo ndatabawe, vuga ngo mu ijuru hari Imana, ibikomeye ntaco vyontwara. mu izina rya Yesu. Taso. Mu izina rya Eseride des eaux. Mubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mumeze neza yemwe? Yego. Haleluya Yesu. Bwira Imana ngo ma Mana. ibintu byose biresista, Shomida ozana. ibintu byose biza byikomeza bikikomeza, byamenyereye kwikomeza no kwinaniranya, imbaraga z'Imana zibicogoze. Ntabwo uyu mwaka bizorangira biri iwanje, uyu mwaka ntuzorangira biri iwanje. Twatanze harori imwe. Bwana asifiwe. Mwami Yesu. Twatanze harori imwe yo kuba nk'ibicogoza, ikaba nk'ibitatanya, ikabimara imbaraga. Muzamura ishore c'Imana, muzamura ibiganza, Imbaraga z'umwasi. Tatana mu izina rya Yesu. amaboko aheke hejuru. Tatana. Taka. Atukuke baba mo. Agiye gushiramo inanga. Niyo dusenga buri wese ukunyeganye kubwira Imana ngoma ibintu bya resist amagambo bya resist uburyo nasenze, iki gisirimba kibite hanze bisohoke bimvire mu nzu bive mu mubiri wanje. Twagiye Chogora mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Yesu we. Warakoze Yesu we. Mwami Yesu. Soka mu izina.
Mwami Yesu we. Mwami Yesu we. Kewe sova ato. Ariko uracuranze papa, uracuranze. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Zari ryo pendo hano. Muze, urabaza igiciro cy'iri pendo. Sivyo? Urigure. Nurangiza urijane muhira. Sivyo? Mbere yo koga, mbere yo kurya, mbere y'iki. Urivuze uko ushoboye. Uravuga ngo agasaku gasakuriza urugo rwanje k'indwara. Ndagacecekesheje. Mu izina rya Yesu. Atukuke baba mu. Atukusabire. Yo kagakobwa kacu kaje disi. Ngwino hano mama we. Ko kananutse yemewe. Ariko bitangaza biragwira. Ma. Pole. Pole ma. Bwana asifiwe sana. Mane habwe icyubahiro. Atukuse. Agasaku gasakuriza umwana. Gaceceke. Ngiro mwegera ngo uwo mwegeranye mubwire ngo nawe agasaku kagusakuriza gaceceke. Agasaku kagusakuriza gaceceke. Subiramo mubwire subiramo. Gaceceke. Gaceceke mu izina rya Yesu. Gaceceke mu izina. Sema we. Subizamo gatambaze ndivyirireho. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mokwerekera hari hamwe se mwerekera hari. Carme de changement des eaux. Tangera nga. Arte. Muzamura ibiganza mwese. Asoveni a fona la ngeni. Changement de changement des. Bwana asifiwe. Atukuse. Aya marembo yinjira. Uyafate nk'aya marembo yinjira mu rugo rwawe. Mu izina rya Yesu. Nimba umuntu yosenga inzu arimo Imana ikayiha ubudahangarwa. Yego. Abarozi bayizaho bakananirwa. Kuki twebwe ugiye kubwira Imana ngo ma amarembo yinjiri wanje no mu byanje aziririzwe n'imbaraga z'Imana. Kuko imbaraga Mu z'Imana. izina rya Yesu. Muri haleluya imwe uyitangana imbaraga. Yego. Bibiri iravuga ngo Abisiraheli ngo basiga amaraso y'abana b'intama
ku nkomanyirizo z'imiryango Yego. umurimbuzi yaza ngo agatambuka Tongera nganda. umurimbuzi nazaza agera iwawe Tambuka. nagera ku jawe no ku bawe Tambuka. asange bafite ubwishingizi mu izina rya Yesu. twerekere hariya Asovela. Tongera nganda. ai mwana wa damu cyatunyurirwa we bigezaho menya kwa rubu tuwagiriwe ngaho nawe nikiwe nikiwatanze mwana wa damu cyatunyurirwa bigezaho menya kwa rubu tuwagiriwe ngaho nawe nikiwe nikiwatanze bana watamu cyatuburirwa bigezaho menya kwaru tuwagiriwe ngaho nawe ahangaha harasemboliza igikari cyo mu wawe hahandi mu bikoni hari uza woheregereza amasahani aho uza wanika imyenda imbaraga z'Imana ziyashira ubudahanga mu izina rya Yesu. Sake tota. igirayo atukuke babamo Hallelujah. Imana ihabwe icubahiro Yabwe icubahiro. fata ibiganza byombi by'umuntu umwegera Tongera nganda. ibiganza bibiri by'umuntu umwegera Bandara 4 che. charme des envers Shemtaoga ningando la kata. tongalize mere de novanga Zengewanga. artejine des enveniga Salutations méthode des agis. Kelele gani ya kamu na kinonge ya zobengemi ya virgile ya kamu na Tortashe ngao de kwa verso. ina Bwana Yesu asifiwe Haleluya Yesu. ugiye kumusengera nawe agusengere ubwira Imana ngo Mana abamwanga mutuze gatoya abamwanga bakigambirira kumugirira nabi haje haboneka impamvu zibaca intege abamwanga bagiteraniye kugambirira kumugirira nabi haje haboneka impamvu zibacogoza zibaca intege bakiraho muri ico cicaro haje hahita haboneka impamvu zo gucika intege umusengere nawe agusengere mu izina rya Yesu Kristo Imbaraga Bana z'Imana. Israeli we. Uri Imana ifite imbaraga no Ndamusengeye Imana. mu izina rya Yesu w'i Nazareti. bazabona impamvu zibacintege ma Cyubahiro Ndamusengeye ni Imana. cyawe mwami Yesu. abamwanga Ndasenya ibimugose byose ku isi. bakigambirira kumugirira nabi Imana. Ndasenya ibimugose byose. Uzubaca intege. Hagaragara imbaraga zawe. Tubatatanye. Imbaraga Tugaragaza z'Imana. impamvu zibaca waila zamani ya trage na farse Bacecekesheje imbaraga zose. tugaragaza Prevede impamvu sentinerie gore de no na toro da sefe. longa longa sambia fare de longelai Imbaraga zawe. Nesirtazione de borvenega la trauda ne Nerologi de farse ne belanga la tauna Ugotesha imbaraga zawe Mana. Tangu ala sarme de Imbaraga zawe ferse la ta tugaragara. Tardare de Mu izina sanse rya Yesu. Sokite de bervene Imbaraga sange z'Imana. Fanga la sarme de ferse ne Nerologi de farse ne galataria so Hagaragara imbaraga Tonga la sambre de ni farie sobe abamwatuye Tonga la sambre de ni farse ne batsinze galataria mu izina rya Yesu. Ardre chenese de Hagaragara imbaraga sonse zawe Mana. Ndamusengeye Imana. Ndaseze mu Sangu izina ala rya Yesu. sambragi na fa Ndaseze mu izina Koste rya jene de Yesu. senfinerie so Ndaseze mu izina rya Dore na fa Yesu. de za Ndamusengeye Ukora Imana. ku buzima Kosteje de bwawe. sensida Ndamusengeye Imana. Gira icyo uhindura ku buzima Ndamusengeye bwawe. Imana. Mu izina rya Yesu w'i Nazareti. abamwanga Uri Imana ifite imbaraga n'ububasha. bagitekereza kumugirira Imbaraga nabi z'Imana n'ubuntu bwawe zigaragara. bagitekereza kumugirira nabi Hagaragara imbaraga zawe no gukomera kwawe. juremo impamvu Mana umugotesha juremo imbaraga zawe. impamvu Mana. juremo impamvu Imbaraga z'Imana.
turema impamvu gacecekesheje turema impamvu haboneka impamvu hagaragara imbaraga zawe ku buzima zituma bacogora imbaraga z'Imana zituma bacika intege nibananirwe mu izina rya Yesu w'izina rya Yesu nibatsindwe mu izina rya Yesu w'izina rya Yesu nibatsindwe mu izina rya w'izina Yesu rya Yesu nibacogore mu izina rya Yesu nibananirwe mu izina rya Yesu nibananirwe mu izina rya Yesu asive trome shima Yesu hagaragara imbaraga zawe Mana basubiranemo urindisha imbaraga zawe Mana kubera ngewe basubiranemo ugenderere Mana sama we Bwana asifiwe. atukuza haleluya Yesu Agiye gushiramo igisirimba. Muze iryo ko turaritahana uzori nuko niba ngombwa uzogura irindi gurigurire muze ariko uritahana nturitange nturisubize ihangane muze uraritanze nuko ihangane. asante sana Bwana asifiwe sana. atukuze Mureke mbabwire hari ibintu byakoretse mu isi y'umwuka ntibigaragara n'amaso ariko birahari urabyize mvugirize Imana Karuru atukuke baba mu haleluya Yesu mbivyeho iminota 5 ariko nimureke tube nk'abasirimba igisirimba cyo gupfundikira ibintu byose dusengeye hano buri muntu wese anyeganye guko ashoboye n'ugupfundikira ibintu byose byabereye aha ubipfundi ushireho agateme tena tosa ngira Imana ngo Mana ndakwize ni wasefa Ha! ngandora kare inanga iki gisirimba ugiterura ucohereze mu bana mu bitekerezo by'abana mu migambi y'abana aho abana barara aho abana batuye aho bari kure yawe aho bari hose ubuzima bwawe ku kazi kawe iyi nanga bagiye gucuranga uyoherezeyo ivugane n'ibikuta byaho ivugane n'imyuka ihaherereye ivugane n'ibitekerezo bihari twagiye bari kwe papa Bana we bera taona sobe atukuke baba mu Bwana Persifa amen numvise hari amagambo garefeni twokwatura kuri uyu musaza fresh madesa genda hariya imbere y'akariya gakobwa kawe ko nakanyembaraga ariko wowe ibubu uri inyuma neza mwegeranye muhagara erekera hano muze nawe genda hari imbere ya so coco gushobora sukuma wiki zara zagize imbaraga Bwana Yesu asifiwe haleluya hari ikintu kimaze iminsi kiguhagaze imbere kigirire gutya mwizina rya fresh karme de sobe vuga ngo ibwirize yubwirize vugana n'Imana yaje vugana n'Imana yaje vugana n'Imana yaje vugana n'Imana yaje mbizira ntambuke bizira ntambuke ntacyo mfana nawe ntacyo mfana nawe sindi mwene wanyu sindi mwene wanyu tituvukana tituvukana nta deni mbagirira tadeni bagirira mva imbere rero mva imbere va mu janje va mu byaje vi wanje viwanje va mu banje va mu banje subizamwe inanga